Semangat pagi, perkenalkan saya Batbet. Bagaimana kabarmu hari ini? Semoga sehat selalu ya. Kali ini Batbet akan memberikan tips kepada kalian bagaimana cara upgrade RAM. Berikut beberapa hal yang perlu kalian perhatikan. 1. Pastikan laptop tidak sedang hidup atau terhubung dengan power. 2. Buka semua baut yang ada di laptop. Cek slot RAM apakah menggunakan RAM DDR1, DDR2, DDR3, atau DDR4. Karena ini untuk laptop, pastikan yang kalian beli tipe SODIMM. Berikut contoh video upgrade RAM pada laptop Lenovo V330. Sekian tips dari Batbet. Jangan lupa subscribe, share, like, dan komen. Mugi migunani.